अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंसेदुना पांथोय मंगांगना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोक नोनो खुरुमजरी ngasisu mahausaगुमना नुंगाइरबा फुंगा वारी अमा अमुक पुदुना लाक्चरे वारी असिगी ममिंगना ऐदी लम्हेनबिनी वारी असिबु थाबिरकपना रेविका इलांगबम अहिंगी मतमने लिंथोय चिकलाबा ताइबंगी मिचिक मिराव खलता द्रबा मतमदुदा निंगोंगी मोलांगदो पीना पुमचो चोटपा मखै कनाता खिनी पाखना मखोन थोकता ही कपली थमोइनुक्ता वहंग तनी योमले ऐसे हिंखिसिरा नत्रगा ताइबंग पानगी अवा अना पुंबा कोकनबा ऐबु सिरसिरा इबुंग वांगले नहांगना सुयामना वाखन थेलमगनी हाइबदी ऐ नोंगबदा खल्लुबा लेते मंगदा फावबा मंगदे नहागदे नसागी ता खनबा दुबी होइबिबु साना पोटकमना खनबीबा मिसक ओइरमलबा नंगना इबु नुसी सासनबा ओइरमलबको ऐनदी नहागबु ऐगी पुनसिगी खोंगलोइनी खंदुना इकाइगी पनबु नमखाइदुना नपी ओइबी ऐहागी लैसबा खुदिंग लन्नबा तौदा पुमनबक पिथोगलुरे नपा ओइबा नफमदा अदुगा हौसिंगना इबु लमचन नाइदबी अमगु मुदुना ऐबु इंथोकपिरी नंगदि मी नते ऐहनबा तपाबा नुंसीबाबु ममल लैतना खनबा यामना फत्तबा नुपा अमा हाइबदो ओइरमे अदुबु इलांदे हाइबसे नफमदा मयेक सेंगना उतकने हौसी ऐ करी तौबा ताइ ऐ माइ लैदुना खक चेलोय नंगबु अथुबा मतमदा उनदुना चपचाबी अमा ngaknagani सोइदना वाखल लसी खना खना सांगलबा अहिंग असि नोंगानख्रे अयुकी मतमने मेमतोन मसानपीगी कांदा चंगलक्तुना मचाबु कौरई इबेमा नंगबु ताब्रो हवगोलोने नमिसि थेंख्रे नंग पाबुंगना मपा नंगांग हौरेने ताब्रो इबेमा तारीमा नचा हवगोलागे पाबुंगदसो ऐ हवगोले हाइबियुरो इमाना फरे फरे अंदुदी इमा मपान थोकलमगे नंगसु लाउको असि हाइरमलगा थोख्रे लिंथोइसु मपान थोरकली लुखोइना हाय इबेमा इसाबुना सानुंगाइतब्रने हंदक मरक्सी याहौसि थेंगना थेंगना हौबसिबो लिंथोइ याम पाकन पखमदो सतपिरे कैसे तौदी पाबो ऐ हंदक मरक्से यामना तुमनिंगबा अदुगिने फरे फरे अदुबु तुम्बा चाबा हाइबसे याम चेक्सिना तौगदबने हेना चाबा हेना तुम्बा हाइबसे हक्सांग सोरकनिंगाइगी मचा अमा ओइरिबने अदुदी पाबुंगसु लबुक्तंग हक्ता चलुखिगे हाय ममा ताब्रा ऐ लबुक्ता अमुक्ता चलुखिगे को हंगाम सिंगदु हौरब्रा अमुक्ता येंगलुखिगे चाक लोइरमलोको ऐ ngasiदी थबक चटकदबा मयाम अमा लेरि होय होय मोय पाबुंग ऐ चाक लोइजरमलगे ngai हे यौबिरो अदुदी ममा ऐ चलेको अदुदी इबेमा इमा चाक थोंगनबा तौरगे नहांगनी येंसां खरि हेलो कोबी अमसु यौरो सिंजु चासी होय इमा ऐ येंसां अमुक्ता हेलुखिगे इमा चंगबिरमो होय होय इमा चंगलेको लिंथोय येंसां हेकबा लोइरदुना इमुंग तमना लाक्तुना मामा मचा पुन्ना चाक अदु लोइसनमिनरी ngahaki matungda thabak chatkiba mapa lukhoi helaktuna punna ayoki charado harau harau na chaminari linthoi mahakte chari ba chaki mahauka khangba natre wakhana polom oiduna tarang malang amada tauri nangthelgi matamne lukhoi macha nupi bu kauri ibema tabra pabung wa haige amuta laune mama nangsula करी हाइबनो मोय पाबुंग पाबो आइबु कौखिब्रा नमागा नखोयनी पुलप कौबनी पाना तैगी नतेदा नमागा नखोयनी बु पुलप कौबनी पाना
अतैगी नते पाबुंगा नमागा अखोय अनी अवांग इंखोलदुदा अमुक्ता चलुखिगे कुइरोय सिंग थारिबदो तानबा याब्रा अमुक्ता येंगलुखे इसाना युमदा ngahak leiramu haigi haina pabungna kawbane isabu nathanda leiba tanbrane tande da pabung yani nacha yumda adum leiramge hoi hoi ngahak leiramlo isa sidi nang pabung ai khoi ani sunia kuina leirakadaba natte andadi chalukhige ko hoi ma asi hairam laga mama mapa ani su satkre linthoi mangkol gi ukhong aduda nga duna tuminna manglaga phamduna leiri tanja asida mata nganthoi linthoi gi manakta lagli ita kaino tori dubo wakhan yamna khanba malida noi gi manja do ningsing liba oiram gani ne natro linthoi pakhum mata pirakte tuminna matri lengda phamduna dumak lei mahak kauri ba du taba nate nganthoi mata linthoi gi masa paiduna kauri ita linthoi nang po kay darabage kaubaga amata tadaba makai tumina phamduna leibasibo ha kay darage ba linthoi do ikhang khangna ha ita nahak lakpa kayam kuirabage aidi ita lakpaga amatu uhawdre ado ita nahak lakpa yamna phare ai nangonda karigumba wafam ama tananingduna leirambane ita na lakpasa ayam nungairi ita yam luba waka malida hairone ai taning bana ngai bangam dreba linthoi mitluani dagi pi mahakpu taraktanaba tanik tanik khangjinjai tarakhino matagum pakhatna aduba thingbadingamda marik chawrba pirangna chentharakli linthoi gi mitlu ani dagi aroi ekham leitana ita wafamse ai karamna haigadabano haiba khangtre ai yamna wari ita ai hausi hingning basu phaudiye kaina nangina tawasibo se ai ngonda yenglo wado mayek sengna amukta hayo ai yamna langtaknare se nangi wase amukta sengna hayo ba madu haiduna linthoi gi masa paiduna hangli ita ai hausi aruba phiba mama da lei ai mama oiga daure ai hausi kai tawgada banu khangre ita ha kaina nangi wadu ba matau karamna nupa do tawang le natro mane adugo hausi ti mahak lotkre aina unase haibada mahak ni ate hausi oiri ba phibam sa mahak ti khangdabra haisa masalo ina khange adugo anganga sa magi nate mangonda wafam se hairakano haiduna laikre mana dam hairaga hekta yaga draita ita nangna sugamna wakhan thelam liba sibu karigino ha nupasu makhaliya bane naha karigi kauthokliba makhoi gi aningba pamba phanglaba matam adudadi nupi oibi kayabu mamal leitaba akai ligligumna khanduna hundok piramba ngaktane adubo nupa khuding loina makti nate nupa khara khaki wane housing naha kari khalibage hayo ita ewa kanse khanpham khangte aigi phibamse aigi ima ipana khanglakba mikupta ai kari oigani adubu maibu phina kayam kuina kupsinduna thabangamgani mairi magi maisana adumak tangoi dana chakhi batabane mahagna sumna tawrakani ai dongmata su khaludi adubu madi ai madu siba oiramdre ai haksang polanga sida mi hauduna ai madu sisa sina boirame ai hingdre ai tasengna siningle kapkanu seita
Housing na kapagi matam na te. Nathamoy da piksin gano. Nangi da ay lady. Ay ka ibong may ka. Ay koy ani na koy ani una na ba. Athouba matam da silaglagi. Tawang lense. Ay di yam na phaba mini hay na khanmani. Aduga mana taram libasidi. Mahakse khwaidagi wakhan yaungdaba mini. Ay koy na piyoy bise. Sana pot amagum na ubase. Ay yam na sauninge. Yam na pende. Anda phare. Namisu taki ga daure. Ay ngasi gidi chalagi ko. Ando wakhan henjenda pangkhanda khanjan ganu ko. Masine punsi khongsat haibdo. Khangse thauna leina khuding mak nok na mayong na se. Phare ay chalagi. Oi ita. Chana batoro. Ado nahak na wapamase. Nako ngani sudanaba chiksin na tawbiyo. Mahak po tazaruba ay girane. Phare ita chalo. Ay su tindok laroy ko ado de. Yari ay sum chakrage. Nang sum lay jahoro. Ay chale ko. Asi hayam lang ngan thoy ado. Mayung may kay da chakre. Linthoy imong da changlak tu na. Mahaksu imong gitawa ingkang loisili. Nungthal gi matam ni. Mayri ga ngan thoy ka una duna wari sanari. Ibung na manamani naidana. Makoy ni amutang thingna na basin biyo. Ay tawang lensa. Yang phaba mini khalubani. Adugu mana taron mi basidi. Ayam na pende. Ayam na pende hari basine. Nupa hai basasa. Amata thazani ngai leite. Adu di hen malida na nangso. Nupa kuding mag loina fataba na te. Nupi noi isu adum lei badune. Ay ngasi naumani ni asida. Makoy ni unanaba ay slagi. Ado moy na moy waikre. Ay di nang na thazabiu ko. Ay di am phaba ne ba. Ho nang ni hena ki zakre. Mikuk kudingi jelasi de haidana laibasibu. Aine handagi matangsa nupa haiba sa pung pen hek pele haribasini. Hera nakso adu de hemalida. Aina jelasi haidudine. Nagna amo e hundok lamlaga masak matau phajaba nupa amada ko chenkro. Adu kanagi mangjabano. Ha. Nupi na khoisu thajaninga amata laite. Masak pu phajaraba maral mulairaba. Apa phata amata yengde. Namai pairaga hekta inakhini ne. Ha. Masidini aina jelasi haido. Mi na chen khidringai aina hana chen hawna fawna tro. Ho ai di ne. Adugumba makhangi nupi da akhoi di natte. Nang suni. Namangda masak matau phajabi nupi amana irang tarak labadi. Ai se hondok lamlaga nupi do oina laukhini ne. Adubu nangi khara section ba phai. Adumaina ga tarak labadi khut aktane ku tonglaga turel mapanda adum mayai zabata ba. Haye dene. Masinu bisibu koni no mi masibo. Nang ni yamna thajadradi hojik chelasiro. Taning de ko yamna kala ano. Tanjamen sa khangda boin hektarodana. Ado ai di ita gi mataudo yengba ngamde. Hausi ita na oiriba phiba mase. Ima pabung khoina khanglaklabadi kari oigane. Masi khanbada aisu ahinga tumbasu ayatre. Ai ki tawang lensa. Wakan yam thenmale. Mahakna sumna tarongani haiba. Ai thajate. Mahakna ingonda masigi matangda wahi amata harakpasu tawde. Aikhoida su lakidaba yam kuire. Ado phare. Ai hayengdo soidana makhoida chalake. Mahaka thingnaraga wari sarake. Aina su angamba mateng soidana pangani. Aisu khangi. Isan linthoy ki pukchen. Mahakna aranba amata toromloi haiba. Phare namisu takidore. Yum hanana batorsi. Thenkrani. Chana batorsi lo. Hai chalase. Ado sohen ba yade ko. Athouba da makhoi ani chalhanna batause. Wa yam narakringai da. Tawang lendo. Mahak aphabadi wairoi. Mahak ni tabu mirai bi base. Ontok no suminung si khangdaba mi haibadone. Ado ibong
lambi su yaurabani na ai su chatkrage nahak su chatlo ko hoi chale ko asi hainaraga makhoi ani su magi mai kaida chanakre nathangi namituni wanglen ya monda nungaina isai ga ngangladuna ingkholda leibak adu tawri tanja asida mairi ando mataw bu kauduna wanglengi manakta lakli wakhandi aroi bida nungai ba mali de itaw isai ga ngangladana ha itaw ita thajadana lakpasidi kari cha se haino ha yela nganu ra hairone aidi yandi yai kuire chaka chana khidaba ibani ngasidi tan chap chare hause ta charse yare ko ho chaka lairi ai nanga wari rupa mata tana se haigena laglini lao asigi ukhasida phamlaga hainasi wanglen mairi ki wahya sida jingnaba mityeng ama yengli aduba mahakari su khandaba saduna masu pakhumpiri hoi lao yam lubaga maliko nangi wase makhoi ani punna phamli mairina ida wase koi thoklubagi kanatri nang isan ngan thoina lin thoina khoi ani gi wa amatame masi atumbara haiduna ai khakningduna laklibane asengbado itawdugi khangge haiduna laklibane mado minamane madugi lin thoi haibi midyambi tauba ngami nupi asina ai se lekha tanaba yam silakadori masagi mapungningsde warakpa ngamdraga aingona to sa tanaba honarakliba khangni madugi nupi tho ida nangi wado tabe yade mi amada maram chaduna maral hekta siba yaba nate hauzik phibam sa yamna lusilaklabane nangna sumna tarungani haiba aidi sukta thajate idawgi wasidi aibu changat hekta hatpagi wani ne aina haijari basine ai mangonda aranba amata tawkhiba leite mana ibu phana bo honarakpane ai ma kanano haiba khangde mairi matawgi wa aduda saurap tawna khondo khajik kan hairi nangna hairi sidi pau purak paina lanba tari ne haiside tawno ida punsi sa sana ponate semdok ningba maongda irai laina semdok pa yari khak leibang na saba san mo khongde habadane adoda khangde nang Athouba da linthoi ga amuk tawno masina pumna maki yaifa boy gani khale lai laktuna hairabasu ai ma gu narai unabagi maram sulaite masana oksadraga aingonda aranba sibadi aina yate ida nangi wado ai sunga saide gi ta gi ona tabane nangna mangonda aranba tawutraga bu mahakna nanga unasi haigadro ai su isan linthoi gi magun chap chana khangba mine mahakna topa nupa amaga mari lena boy thoktabane yari da wado makha mu tarano ai thabag yam chile warim gi matam leite mahakna tawningba tawro hayo idaw su yawnaba tawro ai masigi maramda sangthana ngangna basa pamde oh nangi se ai butali bani ne nangna tandrabasu ai chatkane adubu itaw masimadi kawgano karigumba isan linthoina miyamgi minok masa khangba ngamdabadagi taibung panse thadokton hek tatkraba yengo nangsu mabung amana machan namagi damakta kadai fawba ngambage habado nangsu yengo thoi tukochai nupa ama oiraka nupa ama oibagi magun yawdaba ngasidagi nanga igagi marakta leinaramba marup oibagi mari ada loinarabane ai chale asi hairam laga adumak yam sauna chakre kanadabada matamse arembada hek mahale masigi miriam se hek laktana kanade iso thenge khayeng oina thabak makha surake asi khandana wanglena do mayum tamna lakli wanglengi mapa ibungo thaubaga mama ibe mathoinuga mangolda famduna yam harauna wari sari hai mama haina hojik hairiba wado nacha nupa dasu khangandaba yadrabani ko nupi masa adusu phakraba aina masak khangba ngangni mapa adusu aiga luna chana loinarakpa marukni makhoi gi lekai khunna duda itawdo
Shell paibada maming chaliba nupani ne. Makhoina aikoigi isa nupase onthokna pamduna leiramba jani. Aina khajik hairubada harau harau ya thorakliba sinine. Hoini mapa aikoigi isani haiduna thagatpagi wati nateko. Aigi isa nupa asibu kari dawatke ha. Sawang sada kustu komen loina mayamdagi ne pum hen bani kaino. Laikai asida aigi isa nupa dawna phajaba chung phiral chaba nupa amata laite haijariba haijin baga nate ko mai pabong thauba yam penchana noktuna ha mama hoi yam chumna haidur ida haidana kanade natro hoi yam na chumme haiba haina duna mapa mama anido thawai tana nokli kaino akai pabunga imaga singa sidi monda yam nungai no ida nacha akhoi so nokpado khajikta yaujage ha isagi watasi yai kaigi yadane namaga akhoi anina sanaramli basisu nahaki maramdani ne wanglen masado ipa pakhana huran makokta napi pa imatagum aigi maramda karamba wa oirabana pamo atai amagi naten hai yeng haujiti nahaksu angang natre nayum na kai pan bagi matam chap chare do adu dai pan na hak sei luhong birage khaliba nupi masa yamna phaba ama leire masi isana kari khaliba ha kadai de gino kanagi maja oirabano nasa su mayak singna khangni pabung hairake ai khoi khun sigi ningol nate ipaga angang oiringai degi luna chana tinaraklaba nang pabung tombagi macha ningol naitom yaujabi eduni ne hai ipa na haigadabadi nahang na hojik langphang tobagi matam nate ko ipa bu mimang na sofan gi khanganu ko ipa gi bungo hoi pabung nasana pabung imagi mai khuna bathaba mata tawjaroi aduni dana isa sidia isa pokja bagi mahai yale isa dani lao ima ne isa gi ngamok thamli bane charo lao ima pibirage isa se waram batare ahoima oadida aikhoi mana aigi damak khanbi basidi haidana kana de haisine asi hairam laga nok tu da imung da changkhri thida angau basidia onthokna nungsikri da ko aigi isa se Nanthoi wakhan yam nungai ta linthoi bu unaba lakli sumang tleptuna mata bu kauri ita linthoi ta bro ai ne nata ne amukta thoroi ta memton macha bu kaurak pa da mahak thori haima isa nga thoi oire na sidia nangbu kok sanglak pa yadro haiba nata do magi ka da tum haubani nang na hodok luro ko imasu maroi pulambani amukta loshilukige chango nga thoi hoi hairam laga mata linthoi ki ka tan lakli ita kaino nong thil sida tumda nang lerami basibo nang de nong thil tumba hina de haidai ne se hogolo ta braida ita linthoi ita ita kayam kuirege lapa ai dinge hak tum tharure dana lao phamu lao ai ginak ta phamu ai ita lak pa ngairam libane yamna wana ngarang dagi ngai ne ayo mana kari hairi haige ngan thoi mama edo imak maksin yamna nungai taba sakphamda tapna pakhom pirakli ita pause nangwana tamgadaba phawba ai ngamdre tawang lendi mi oiramdre matu panba sa oirame mana nangbu unaba sungam ngamloi nangna sakhangdi hairi haina ibung mai dina tamlame linthoi mit ki pisin thaba lepte yam pendana nong hiknana hik chingdona kable mane pumna makse ai sani isa buwa jana basen khibane tingkhangi lambini khangna ikhong se thanglu bagi mahaine ai na chaina se phangdana kana na phangane
tingkang tumbang marakta chalubi. Ay, Irane. Iran. Adubu tawang len. Nahak sunong madi. Ay, natjagli ba may jakse? Nafam na so. Chap mana na chakpo oy na sanuko. Masi matangdi. Nahakin nafam da ay nagkatjaba samne. Ay na nafam da lan kita mamagta oy na madi. Nahak so. Lem na magpangboyo ko. Masine. Ay kinigam drabawakan. Say, kau kano? Ay nasoy din natawang lendo na gani. Mahakaday dalot kiyeng. Asuk usitaba. Napi ang magipon si mo. Kariso mamalay tinagkan ba? Hekning ba matam da hek ba? Langtok ning ba matam da langtok ba? Masibo hek da ya bro. Ay ko'y siya taway bali ba ne? Asaba mitam mamadi na tida na. Asuk to kata ba? Kang ni da nama. Ay si ngantoy ne, ngantoy. Ay iti igon kangan ke, madugi na pato. Napini, matuson bini. Kariso to nga maray matagom, asuk usita ba? Ita. Ay si kay ada panglura ba no? Mahag po ay gitaway asidagihin na lumnagkan do na. Napiway biyay gilay sa magkuting. Mapamdag at hoglo ba? Ay kiaran ba kong tangoy rame? Ay napahay ba magkoyse? Punsiya si magit haza ba nga maroy? Hausik di ikan abos at haza ba lay? Ada bo ay? Tayo bang kong darag triba itsama kita magtadi? Ay kipunsiya ka tog lagi. Ay mayang gibinong may sase. Ay kang lagi. Ay walam sa nay dabi. Og tabi ni hay na sa no. Ay kang lagi. Ay kang lagi. Ngay ko. Pirip na tumali. Kari na pagadagi heba do. Tari-tara thok na kanagisi ko. Taha-taha tau bada. Akay bayam na lakbaya. Ay na nahagi nating soy din na pangani. Ita. Nahag na tana. Ay ka na alaytre. Ay ki awa ba ubi ba? Kang biba. Ay namaram o ito na. Nahag puso. Awa ba si napusan bire. Nahag ay buwaraw gano ko ita. Ay se. Hingdo na lay ba na? Matikiham na tiyada ba misak hay ba do ay ita. Kaya na nang nahari mayam do. Marup hay ba se? Ama na amagi awa ba uba. Kang ba ado ba ne? Asa ang mamarap hari ba se? Nahang na awa ba data ato na layraga? Ay nanok to na. Yeng to na laygadro. Nang nawari ba? Jakli ba may chak to? Ingon da su chap jana chay na pauri ba ne? Ay sunupi ne. Masinahak kari ki kauri ba no ita? Nupa makoy na. Chaw ba kunay ne? Asoy ba kuding? Nupi oy bi ay koy tagi iraloy do na lehaw ba? Masine, chanabi hay ba to? Pare, ay sustan na ba tawrake? Athouba da ay tawang len unarake. Adogi matong kari tau sige hay ba to? Kanarase. Pare, namiso taga tawre. Chalo ita. Ando di chana ba tawrake ko ita? Ando o, papung di ingkol dagi halak dribro. Udi na. Halak driye. Ikol chakhi bane. Pasna lay roko. Ay salay ko ita. Asi hayram laga nga thoya do. Ado magchatkre. Namidangi matam ni. Chako maduda mama memto na chak thongli. Mapa lukhoy na phungada may tikto na layri. Lukhoy mahagi na pi memton bu yeng do na wahaw do ray. Mama, tabra. Isa no pipiyo haribasi karam tawsige. Nangi apambaso aduk hayo. Moy babong na pani kan bado. Mama ama oyna ay di loy na magyazare. Napamasado supay hay. Imong so thay na dagi inakarak kulakraba imong ni. Hawzik so adumak nungayri. Leng dana. Maray say thadi. Masama so apabangag taway ba na? Aduni. Ay so isa sina.
ingna nungaina lekhibadu pami. Mama, isa matomtani. Ani sudra. Isa na yumbal na dai chadrabadi. Ai khoi yengba ngamloidoribani ko. Aduna handaki matangse chap charabani. Ado sina si oire. Ibe madi handak marak ase. Tumin leiribasibu kari tawrabajanu ne ha. Khangde so moi pabung da hai kena khalam lebani. Hanglorabasune kari su tawdi hekta hai. Hai, madu yade ko. Nang mamani. Nasagi afafada nang na khangpham thoi ko. Nangi wado ai tabu yade haibasini ko. Kari leibage haibadu munna khangdo. Masai nangi na thawni. Isa asinupini ningoni. Nupa maza oiramlabadi maphai. Nupi oibanina section daba yadabani. Yamna lukraba. Aina hairibase mama nangi antaridana. Hoi. Ai khangjarani. Aina phanabane loina sinjarake. Chaksu loire. Ai ibema do amuta kaubirukhige. Hoi, kaubiro. Chanaba tawrasi. Aina hujik hairibado. Nang na chana piru da hayu ko. Phajana wari shaw. Yada lakta yaba nate ko mama. Mem tonso hoi hairam laga. Machana pigi kada changlaktuna. Phamong machida phamdaraga. Tumduna leiribi machabu haudokli. Ibema tabra nangbo. Sum tumduna leiriba sibo. Isabu na sanungai tabrane. Imada se engna hayuse. Chak jawrase. Matam so thengkhri ngasidi. Linthoi masando yamna hainadana pakhumpire. Ima ai kari su tawdi sum hiplambane. Charase pabung di chakrabo ima. Chahodriye punna charadawni. Lao adudi. Linthoi su hawgalaktuna mama masa anido chakhum tamna laktuna thangdoktuna thamliba chang ado Papa mama ga tawduna chak adu punna chaminari. Kanagi matikna matama budi khamluba ngamgani. Lepnai daba matama gi khongchatna asum satkiduna ayuki matam amung oirakle. Wanglen mafina na set chaduna maithongda nokfet tawduna makhoi gi konthong tamna thorakli. Nganthoi chu tanja chana wanglen ge hek mayoknare. Wanglen nganthoi ubada Haraurang basafam ado khangan hanjinki. Khudagaduda masa ado pakhalap tawna nganthoida yengduna tapna hairi. Nganthoy katomdagino itha thajadana laklibasibu kari leirabage ha. Ai tawanglenga wari sanage haina laklibane. Tawanglendi isa yamna na thokpirakliba sibu kadai chatke haina tawpiramlibano. Asoi fao mi amata unarogena tawrambanida. Tawanglengi mido horen unabiro. Aina lakjaribase. Tawanglenga tanandaba yadaba. Tangai fadaba amagidamakta lakjaribane. Aina haigadawriba wa ase. Tawanglensu khara makhaidi khanglamgadra haina khanjai. Italin thoido. Aruba phibamda hujik leirabane. Masi Tawanglena tumina lesson birisa. Jumdaba amane. Tungda wayam na kainarakani. Masina maram oiraga. Karino nganthoy. Nangi wasibu mari makhung samnadaba wa mayam mangang lidubo. Aidi kanada so aranba tokhiba leite. Nangi da mi onaramgadra haina khale. Kari su kanadaba wada aigi matam manghanbase. Ai nungaite. Nangsu yoro thengkrani. Kari wata khondano. Tawanglengi wasibo. Aibu angawi oina ubira malene somgi mita. Aina haizariba mayamasa. Tawanglendati angawa migi choirol oina tabira male haizariba. Tawanglengi mita napisa. Tilkang oina ura maline. Isam jamjabi itagi punsibu kari sumama leitaba. Haile amagum lekhoktagi pat thadalaga langsek pibadi. Itagi kanalite matagum usitaba male. Wasa, laikai miyam khangnarakringaida. Mana mani naidana loishinaba tawsi. Masina tungda yamna pharakani haijariba. Hainga thoi. Ai ngasaidagi nangi wada. Taagi yauna tabane. Aina hairisi nangna linthoida tamo. Mahaki mamal
Sel kayam piyuge. Hairo hayo. Masana masagi maram chati warakpa ngamjadraga. Aingonda yagani pakjarani khanduna hekta taishinba aina yate. Ai kamaga khangna chani haibagi khudong chaba lawrapadi. Aina madu yagadaba nate. Ai waremgi matam leite. Ai hausi luhongnabagi ngaiduna leiraba misakne. Aduna aigi punsida ayat apan pirakpa ipamte. Nangum mamayam silay bagine. Ngasi na pi kaya na lukha komda tahori base. Miyam gi minong maisa khangdo na hingawri base. Nang di minate matu pan basani sa. Sada gi so hinaton ba mine. Tugo chay na sakto. Asi hayram laga nga thoy. Wanglen da matin sesenlam laga sauna adamak chatkre. Wanglen mahak su yam sauning na mamit aduna tatkraba nga thoy da yengduna leptuna lehawri. Nangthalgi matamni lukhoi sumang aduda famlaga thomak saduna leiri. Tanja aduda mama memtonsu mapanda thorakli. Lukhoi mahaki napi ubada. Hai mama, la ushida. Wa amada khana silaune. Moi pabo kari oibirabano. Nangbo ai ni bi amada hayu haibu wadubo karam tawrabagene. Namana sa hainarabra. Nasana pinadi kari hairiba. Moi pabo ibe mase masana kaya yaning daba maline. Ai na ngarang wa se haudokpani. Adabu na sana pi asina wa lang amata nganglakti. Tumin adum leishile. Hai mama. Ya na ba themdaba yadabani ko. Nang mama ni ko. Ai khoi mimang da chopan nang gadawri bani ne. Amuk tang ga hayu. Khangdi nang na phana ba silu hari basini ko. Khangre mama ai khoi se yam lu gadawri. Ipa ipugi pawro do ka lepu ka andre phu adu hek matai. Mama ka oisaning re haibado yaure tawdori basi. Mama nang bu saukhinu ne. Nangi kanglang waram khangda pangang da ngang baduna chanaba yaba wana tene. Ai khoi ani ne hingli basai. Isa asigi damakta natra. Nangwanda loina inthokpa na tene. Nacha asina nupa oiram labadi aina loina silamba yaine. Nupi oibanina nachagi apam pamda khangbadi. Mama oiriba nahakna hena khangpham thoktro. Gyan tasiko phare. Ai asai phawba chaluki. Nachada wari shauko. Matam lerektrabani ko mama. Hoi. Aina phanaba sinjarake. Ado panglap lapna di chathok piruranu ko. Lukhoi so phanaba silu hairam laga adumak thongal tamna chatkre. Memtona machabu kauri. Ibe ma tabra imana kauri basibo. Imana kauri basi tarabadi ne. Mapanda amukta lao. Imawa mata haige. Tabro ibe ma. Linthoi mama na kaurakpa aduda mapa langda parapap thori. Ima, kari haibano. Lau ne. Ima gi nak asida phamtharau. Ima ga wari sasi ko. Linthoi mama gi nak ta tamna phamtharakli. Ibe ma. Ima na ngarang haibado nahak kari khalibagi. Handaki matang asidi khara luna thokadawri ne. Isa na yade haiduna leithokpa yaba tanja oidre. Nang pabungna thaurang pumba sinba loina loikrabani. Ima su nang pabungi mayokta lepa ngambagi pangal leite tawri basi. Nahak yadaba tawganu ko ima gi bema. Ima karino haibiriba dubo. Nachai gi aningba pamba amata su hangbiramda. Karigi aduk luba tanfama dubo. Aduk laini hekta yathokpiribano. Pusilambi sibu phakira ima. Masibu hekta yabro. Pusi su palemi nagadaba mi oy adubo. Irai laina lawba nachadi pamjate. Ai nupa haiba makhoisa. Thajaba su ngamgamte. Aduna ima nacha lohong mangam jaroi. Nachabo haiba inde haibigano. Asi hairam laga linthoya do imungda prap changkre. Ibema nang bukai khone. Ise changkre ni tawri base. Karino aina hojik tawga tawri basibo. Mapaso hainaba tanaba yapa minate. Mana haikrapadi loire khanba mini. Nung atekwa samjanba yate haibaduni. Isa nabi asisu
mapagi macani haibada chopte mapa asigi mihun lodana ngangna sangnaba amatta yade aida siningle hingningre hairiba sini ko ai masiro macha pokpagi nungaiba haibado asumna miwa maisa langadaba oirabadine imita isa kaubuga amatta uramdabana ne yamna phai hairiba sini asumna ngangang imung tamna changkhre ayuki matamne lukhoi thoinubo yam taha kauri hai mama nang batabra mapa na sida amukta thorong ne tabra ne mama nang bo moi babo kari haibano aibu pangkauda kakbiriba dubo ayu angan ba sida hai tawni nang bo isagi luhongna bagi wa lepna ba mi lakani hojik aduna chana thangaba thorang tawko phidasu phajana thaduna thamuko ai so amukta chaithirukige hai sase loisiluko ai jale kaino ne aigi imung asida tawriba mayam sibo moi babung sibo hoi bai amata haibasu tawde aduga hojibo mi lakani hairiba sibo isa na pi asinadi luhongba ngamloi haidana laikre nungai dawri kumhai se nungai dawri hairiba sini ai ne khong khutse sangna tingthoklaga ne kapningba haibado hek yore hairiba sini ko ai ngai haki matongda ahal kharasu laktuna ahal masal yanaraduna afaba namit thabal lepthoknaduna lohongbagi matam lepkhre ahingi matamni linthoi ado pena kapli kanasu thembina ba yauda aina hojik tawgadaba se karamba phireno aina logadaba ai migi macha adada bap langsin ba ai pamte aduka aina hojik oiriba phiba mase hek hairubada kari oiba masira punsi haibado asuk waba mapoga sibu punsigi khongthang lana thanglurabi aibu asum hingduna leiriba se matik jaribra ai sira nate ai hinkine nahaki nafamda ai lande haibase mayek sengna utkine adubu ai ima ipabudi mimangda hingna changhat halagani lamket bi aina maram oiduna ima pabong nachabu warubi ganuko nachabu karigi napegi mapokta poghan biram libano matamade lepa yadabana asum haujinkre lenthoi kapna adumak nongankre ayuki matamni mama memton machagi matau yengba ngamdaduna mahaksu machagi kada changdre memton nungaifum khangdaba haibado oire mama oibi mahakado tanja asida nganthoi na memton bukori ima nasa lakliye itambo kadai de rakhibage chakhum da lehobro ima aima isa ngalthoi oire dana lao nata do maki ka da lekhibani adonga sidi chak charaga chalo ima na nga thongge ko isa ga chamina khidaba sukuire phareda isa lakpase nata ga wari saruru ko ima sune chak amukta thongluki hoi ima thongbiyuro itai khoyani so lakchagi ima nganthoi matagi ka da changlakli kaino tori do bo sum hiptuna leirabati nasado yarare se hawalo namai ga do ipom le tori do sum kaptuna leirabati yarare ado ngai khone nangbo aina tari ba pawa sibo chumbro nang lo hong ga dori hai sibo achumbane ai su khangde ai khoi pa bung na sin bane ai su khang ba koitri imana hairak pataki khang bane ita hausi aina lep ka da base karam badano ai khangri aina maram oiraga kari sumara leijadaba migi macha aduda aina pap langsin badi ai sungam loi aigi hausi oiriba phiba mase
नुपा अदुना खंगलक्लगा अइबु महागना करिनि हाइना खनगनि अइसे यामना मथोंग चादबि अमगुम सोइदना उगनि अइना मा ओइरबसु खनफम थोकपने अइना ताइबंगपानसे थादोक्तुना चटख्रबतदा खुदिंमक याइफरगनि अइ नंगी वादो तानिंगदे इथंदा सिजाबा हाइबदुदि यामना पांगदबा अपंगबा मी अमना तवदबने अमुक्तंग तांगना पोकपा मी ओइ मपोंगने नंगबु कावरबो ngasi kari oigani hayeng kari oigani khangdaba taibang khongchane ekhoi mi oibase punsi haibase changyeng ni ekhoi mi oibada saudaba mahakna changyeng tawribane awanu ngai punsi ni masibu nokna nokna mayokna bangamba mahak adubane punsi lambida mai pakpa mi hainaribado nangbu kawrabo ita oi ita nahakna hairibado yam chumme kakpham leite adubo aise wakan thoktre aigi ikhong ikhose sakudaba amana chena punsinduna thamkhibana nupa oiba mahaki longnam nam thaki wahida aina thajaduna pangtharuba aigi iral oirame ado hosi nahakari khalibage matam sulaisilaktre nangna asum yam asida leirabadi adumak luhongkhiba tabane hauzik nahaki upai lambi haibabu yam asi thadoktuna chatkhiba natana karisu upai leite ado aisu khanba koirabane ida aini yam thadoktuna chatkhiba natanadi aigi lambi amma leitre nahakna igi iteng pangbiyo ibung mairi na khoyanina amukta sinbiyo nakhoi ani natana aigi kanasa leite aigi iteng pangbinaba phare aina phanaba silake aiga yamluna tinaramba ita amale mahak nungsi khundagine kharadi lape aikhoi sidagidi amuka phare aina phanaba silake aiga yamluna tinaramba ita amale mahak nungsi khundagine kharadi lape ekhoi sidagidi mafam aduda nahak layuro ita do maraibak thiduna laikhitre hauzik leiriba haibabo ita gi ima mathanta leibane aduna maduda nahak leibana pharani khale chayolasi manungda chatna namba thorang pumba loirase aita mairibu mafam aduda chalhalake Athouba phare lao chakham da leirase ima matanta thabak loina tawramani ta hoita nangna phana basinbiyo ayam nungai ringa sidi lao changase mata ani su sanglaktuna punna chak chaminari yam harau harauna asumna namit asima su hawkre lepnai daba matamgi khongsatung induna haina khibagi matong ina chayol asigi aroiba namit aduni namit asiso amuba nongna atiya ado sukup singkre amamba magi magun hablakli amuba lechil mana somda namairi linthoi ba tholok pangairi amamba marak aduda linthoi ahingi achikba magi khudong chaba yengduna tumin hawalaktuna lakli yamna tapna nason pikna kana takhini matagum linthoi mapa mama na tumliba thongjin maram aduda leptuna kapli kapli makhondi thokta ningamdaba mityengna nungshiraba mapa mama bu yengjatuna kapli thamoi nungdati hairi babung ima nachabu ngakpiyuko Lamhenbi haiba indabi nacha haibado ai oire nakoina nacha aibu yokpirakpagi lamandi singba ngamdriko wakan thenbi oirubada mimangda nakoibu ikai piruk mangadawre ima nacha aigi takkan bada wajaraglabi ima gi lamandi nacha haina hadang mapoga simagidi ima gi laman singdok pangam loidawre ko ima nacha bu warobi ganuko nacha chacharage ko ima
Asi khandana kapna mapa langda tholaktona thongal tamna lakli Linthoi nahak lakledana lo matam si thengkhre nongan kijingaida mafam asi thadok yadabani nahak kari su khanganu ko aikhoi nahaki nanakta toina lakani oi ibu soidana lakpiyu ko ita ka punna nakhoi ani leirambagi aigi punsi se hauzik phau hingduna leirambani asina lamdraba aigi punsi ka angu thakta loiramgani aduna haiganu ichan ibung nungaite isangi damak nabung lei haibasi kauganu ko lo chanaba dorasi asi haiduna mahakna mang thaduna Linthoi ba puduna chakre ayuki matamni mama thoinuna machagi ka da changluba matamda machana pi leiramdaba aduda pakhatna lukhoi bu kaurakli hoi tubi leu ko mama na lawgano mi mamang da phajaba nate ko masigi angang se kaya da wakhan yaujibano mapa aigi mai khachik ta phawa yengdaba mahak ngasidagi aigi isa oidrabani aigi isa sikre mapa mama bu changkhat halba ngambi lamke pini made karino madu bu hekta yaradro aina haizadro lohong bado isa na pamte haidana masida moi pabung na lohong bagi wa hekta loishinaba natro angangi mapungning khangdana singum si haizabado yabiram labadi masipumna magse thoklam loitabane wa makha tarakanu ko mama masigi horak phamse mama nahangni aini isagi mangna ba sindro haiba mahangna nuwa yaifana leibadu natro ikoina pamli base ngasidagi imung asida magi wa pusilakpa yaroi paw haidokpa laklabasu nangna thokpa sinko aidi yauroi haibasini nahaksu hanu thangasida na paw yoba soirego mi usitaba saradana khangnidana ngasi memton wa makha dana khomlaktre tamina mangol machida susut kaptuna laikre namidang tara phawba kanasu haidokpa laktre mama mapa oiriba anido laiba yaraktre makhoiso thawai wabana loire asamna nongmadagi nini asam chatkre thabum ahum hokre Linthoi di halakpa koba leitre laikai ado Linthoi mangkhibagi paw ngakta ngaikre sikhrabara hinglibara haiba phawba khangkhidre machagi maina chaklaba mapalu khoi yamna kana nabana maram oiraga taibang pan thadokre mama ibe mamem tonso yamna kanna ngamdatuna leiri Linthoi memton gi seva dauduna mata Linthoi gi yumadada lengdana leiri mata gi mamang thakta thokiba pumba nga thoina tamduna hojikti mama memton su khangle ima kari sang saninge ima la chaningba mata de hayo nacha hauna thongjage memton na do yamna wana khumle ibema ima kari su saningba amata poktre natado ima gi mit asina uzarabadi ima sirabaso awaba amata leitaba haibado oiragani adobo ima natabu uba phangadaba mandre ima gi manglanda nakhoi pabungna aibu chalasi haiduna khut samduna puraga chalamme ima koina leigadaba mandre adobo ima izagi sebada pele izagi tungi punsida apaba yai paba ngakta oiroko imana mangol pirabane asi hayam laga memton gi aroiba oikre nga thoi ningam dabana pena kaple gaihaki matongda laikai gi miyam changduna aroiba mathoma ngam soroi singkre mairi ga nga thoi ga ado Linthoi bu na balakli ima Linthoi tabro ai lakliye ita Linthoi tabro Linthoi matam kuina ta khidraba matagi khonjal tabada yamna harauna mapanda praprop chinthoragli ita nga thoi ibung mairi su yaurakli dana lao kakhalo
ai tom ta leiram bane ima so masu puraga ima gi mapam da chakhi ita ubase ngasi di ai pukning siam na nusi ado ai gi papong ima karam tawri bagi ita ukhi da basu yam na kuire da macha ai bo soidana uding lam gani mapa mama na macha bu nusi ba hauzik di ai su mahek sek na khangli ita kai dore na koi ani tamin lai do ha kai dore ge ba ngan thoi mapukni nusi na ma su tam na hai ita ai su wase hai dok pangam re tawri base papunga ima ka lai khidre wafam se nangon da yamna haining khi bane adu bo ai hai bangam khidre len thoi makon thong na kaple ima babung ai bana cha oi na tam lam bana ima ai babu kango thakta pansi lo hen kraba mane ai di mapa mama han na bapolak pa machane ai di okta bine Lamhenbini madamang na imay pa bumimang na tiyangad hatong lamba machane ay saitan ta si Zaram labadi ngasi ay napangli pa may saksi panglamloy ko ima nang sirabi ima najabu ima damdagi chow na bayong lagpada wazarak labi ima nahakse nachana hadang mapoka si magini upang laroy na ko ay mapoka si bo asok nang damtay na tamiramid ako sago dapat nahak na ay hingdre hing basiyam na wari basipam na magse tawang let nahang na maramoy na natawan mani ko nang muti ay kipon sinalay di ba magkaydi kakakpi bangam loy nang di minate sana kisuhe na tuan mabine ita kapla no se lai pagtatam lang babo nang ay nasemtok pagkaram ng gani tawang lenay ba sado lohong gani hay na tawram ba do nubi do ato pa nupa ama da chentoki ba dagi lohong ba da sukay kre ay na sumingon dagi pauta ba da nang ba koy titiri hay na tay adugi matupan da mi do ngan thoy na hay ba sa achumba oirani ay su pautu ta ba koy re adugo mahang mi na tay marol thok ta ba sanga phawba machabu nusi ba khangi adugo ma de madugi minusi machet ama phawba chenda ba yamna tamthiba mi makhala mane masagi da khanba mi amagi punsibu karisu mama leitena khanba mi ne made ibung ai ma kana no khangde hausi ai maga mohana mai on sananing ba pokte ai su pam de ai gi isa thoi bagi mapa de koi re sekhiba magi wase toklase ai ta ba de amna ware anda masina masi oire hausi nahak yamda halasi hai babu kari khali bake yamda kana su leitaba mapu banda ba hai bado oiduna leire ita nang ai bu waro gano ai kana su leitra ba mapam adada ai amu kana lagba pamtre ay ginusira ba yamda uraga ay nungai pam leroy ita ay gilem hawri ba punsi ase mapam asida asumak loy krisano ay damak tawajarag labi imalay magitamak ay mapam asida layrake ay gi apokpi ima ipada singbangam kidra ba laman do ima magi seba tauduna laman singba sakjarage
ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯝꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯀꯪꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯔꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯕꯤꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯟꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯄꯥꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯇꯨꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯜꯂꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯍꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯇꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯅꯤꯛ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯤꯕꯗꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯗꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ
Imana phanaba loina silake. Wafamse nakhoi pabungdasu imana hairage ko. Adugo wafam amana nataw mairina akhoi da sulak lakdribase nahaka soidana yanadaba leiramlagani haina imana thase. Ai Athouba isa mairiga unadaba yatre. Nakhoi ani so hanagum punsinanaba imana silagani ko. Fare ima isagi chananaba khara sembiruki ko. Nangsu lao ko. Hoi ma nacha laksharake. Ayuki matamne thoino mairi bu unaba lakli. Mairi so lambi gina kanda leiriba lampak aduda phamduna angang mayam sanaba yengduna leiri. Thoino mairi bu ubada yam harauna kauri. Mairi isadi yam nungaina leiramlidana sida. Ima kadomdagino itha he thajaki Ima bu kadomda chatpirubano. Ima so ukidaba yam kuirida goima. Mairi ima se isaga wari sanagi khanduna ima nangi nakta lakpani. Onthokna tan chakre isaga thengnabase. Ngasi ima na laklibase aigi ima ulin thoigi maramgi laklibani. Aina tawdogi wari pumba tare. Isana sauribado matik jai saufam thokpani. Natawse wakhan thenkre. Haujikti mahaksu wakhan tarabani. Aduna nahangna imaugi leifam khanglabadi imada amuktang haibiyu. Imana ne makhong konduna haijake isagi mahut sinduna. Ima itawna tawrisha yam lanmane. Haujikti linthoigi imaga pabunga su leikhitre. Machagi wakhana laiban oiduna. Oinariba phibam asida linthoina irai laina ngakpirakani haibadi nasa thajate. Mahak haujiksu itawbu waroribane. Aina matam aduda yamna kanna haibane. Adubu itawna yakhidabane. Linthoibu aranbata hankhibane. Adubu ima nasunupa thoibada aikhoi itaw wanglen onthokna mankre. Masakna fajariba wang charodana aiga thoigana yumda hannaba haibane. Adubu mahakni yaba ko leite. Masini yam luribase. Ha aigi isu haiba ko. Mairi ima isu du yamna uningi kamdawni. Aigi isa nupase onthokna wakhan yaudeda. Mairi nahangni imaugi leifamdo imada amuktang takbiyu ba. Ima isada khuramjage ba amukta takbiyu. Ima haidaba wangakta karigi nachada haibiriba noima. Nachana leifam takjage. Hauji mama masana leiriba khundo nungsi khundane. Imana amuktang makhoibu imagi nakta leinaba sinbiyu. Masina pumnamuk pharagani ma. Linthoibu masa sakna naukolambi ima leimasu leikhidre. Haujik leiribasa makhoi ani tane. Mafam aduda makhoina leibado ima leimagi mari mata singna leihaningdre. Tasengna hairabada nachade linthoigi matawdo yengba ngamdreima. Athouba imana yumda pusinaba sinbiyu haijarima. Ima pumna makhangle imana phanaba silage. Ado imagi mairi natawna langkhiba mayamdo nahakna ngakpiyune. Nahak aikhoida amukta lauba. Natawdo wakhal leina oiduna leiba yamna kuire. Yumdagi mapan thou haibasu sukya yadre. Nangna laklaga natawbu amukta themjilune isa natana. Natawgi pukning wakhan khangba leite haiba imana munna khangi. Nahakna hairabadi mahak soidana yarakani khalini imana. Hoima ai hayeng soidana laksage. Aigi itawbu naba yabrane. Ai leiringaida nasa soidana itawbu themjage ima. Nungaire ima yam nungaire. Isagi wa tabada mairi ima amuk chalukhige ko hayeng ngana lau ko. Imana ne nga achauba ama leiramlage. Aduga aikhoi punna chaminarasi ko. Punna chaminakidabasu yamna kuire. Soiba yadabani ko. Adudi ima chanaba tawrage ko. Hoima nacha soidana lakjarage. Thoinusu harau harau na mayumda hankre. Namidangi matamni thoinuna mapuroibada
waram pumba tamli. Haujikti mapureba su khangle. Mapa oiba mahaksu karisuwa makha tarakre. Pumnamak yarage haina lepkhre machagi damak. Haina khibagi matong inna mairi wanglengi yumda laktuna matawgi ka tamna changli. Mairi na itaw ai lagli kaino nupi isadana tumdana leisina hawal wari sasi. Itaw nangai pong tangakpiyo. Ay nangonda yam langkre. Ay se hingbada matik jandraba misakne. Aidi mi oina pokadaba nate. Sa oina poklamba na matik charamgadaba ne. Karisu mara leijadabi mahakpo. Aina kayada tatita oina tawbikiwa. Aina maram oiduna gasidi pumnamak mairi thokna chaklaktuna tangoi olhankre itaw. Yarido ai idawda sauba warauba leite. Haukrati haukre. Haujikti nahakna mama masabu nahaki nakta thambiduna nungsina tawbagi matamda oire. Idaw nachanupada yam chaurabane. Nahakbu nachadu uningdro ha athubada nahak chatnaba taw. Makhoibu yum asida thamnaba aigi isa adunabu mapa aibu ngakpirakidrane. Ai khangdre. Linthoina aibu wararomgadaba mayamdo ai ngasidi yam pentre. Mahakti akhang kanmine. Mahakumbi amabu aigi oina fangjabase aise kayada laibuk faba haibaduno. Yare nupana bu napida deitho. Nupana kaplida yengbada nungaide. Selo chakhumdane nga thongusi. Imana nga do aina thongu hayawi. Nangsu mateng pangu lause. Oida mangtharo. Asi haina dana aniya do harau harauna chakhum tamna changminakre. Thoibaga amuga hainau khanba langli. Amuna thoiba hainau se amta taramdre kamai tawne. Aidi chaningbana tinga loina tarakansida kanade ai hekta u asida karaga hekpana pharani. Adana makhada hainau khulugo ai kare. Amu karuno usiyam na wangi se udro. Amuk tarakladi pharak tani. Hayang oina charse kumtharo lao. Hoi mikithi tumi layugo. Hainau se niktharake khunna basem saro. Asi hairaga hainau adu nikpada soibadagi amu ado usa adu tektuna makhada tarakle. Amugi makhut adu tekle. Amu khut tekpagi chaina duna kaple. Thoiba amu bu poduna mayumda hanminarakli. Amu su mayumda changkhre. Thoiba su mayum tamna hobe hobe tawduna mangon machida tamina phamlaga leiri. Tanja asida hainu laktuna thoibada ngangli. Hai lamja sara okta bigi macha. Nang na isa apangbadu uda kahalaga makhut thudeklaga tharakli banine ha khomune na sundo. Idomcha aina di kagano haibane. Amuna kakhibane. Aina insindu nati. Kaya da haina khumli banone mase. Masigi pidat padat pamasase. Masi mama isa thajingeda masi khangbra nang. Ayo ima idomcha aibu bigano ai landabane. Lenthoi machabu phuri bado bada mayum tamna parpap chanselei. Haino thoi bana kari akai bataram labage. Aingoda sengna mukta hayo. Isi lakpa yam phare. Nacha se chak pijadrabo haibane. Angang ma nangamlibu. Aigi isa anupa aduda mana insinduna u ka hanbadagi. Haino dagi taraktana makutektana lehauri. Mase nakhoi khangnam loi. Nacha lamja sara se koi thadolaga thamlabanina hui angawa sadana. Aine waya nangang pamde haibiri basini. Haino nangi wada kharakan male. Isa su angang ne nasa su angang aktane. Makhoina bu kari khangane. Adugana na hojik haikibada matunga mohana haigano. Isa se lamja sara nate. Isa gi damak mama ayama ichau chawno leiri haibase kaudaba phai. Yoro nasa gi layingman aina soidana pigani. Haha nok panok saningdra. Asengba haibasidi mi singsi yam sawina. Sakta singse yeningdabana khare. Asi hayam laga sauna phet tawduna chatkre. Ayuki matamni
Wanglen, Linthoi ki sumang da lep lare. Wanglen kau ba sungam da tamina lep lingai. Thoi ba thorak ba ga mapa hek janare. Kana wara bano. Aikhoi imana thabak subagi kau ba miro. Aikhoi ima kau thorak ke lei biramo. Asi hairaga imung da chensengkhre. Linthoi mapanda paraprap thori. Aduga tung onduna leptuna leiriba misak aduda onsindana kauri. Kana hangbi bano. Thabaki haiba lakbiribra. Yani. Thabak subagi oirabadi ai sujage. Wanglen mamaido leksilei. Linthoi. Wanglen ubada ingangakna. Asawba amaga loinana yengduna leiri. Linthoi. Aine. Aigi ngakpifam thoktraba iralse. Nangna amukta ngakpiyo. Aina famda yam lankre. He. Nang mafam ase thadokduna yamna thuna chakho. Chalo. Ai nang kanano haiba masa khangde. Nang miro. Nang di mi nate. Sadagi su hena sathiba minusi khangdaba sane. Hauzik so ai bu atpa pamliba. Pendri bro. Ai bu atpa. Ai gi mangda na kuina legano. Ai nang bu ikut asida thanga ma pairaga yanduna halabaso. Ai gi kairaba thamoy asina apen ba haiba to pokloi. Chakra chalo. Nasa to hiningde. Imai jagan haka kari sumari thokna de. Ai di oktabi lamket pine. Na kauraba. Nachin naduna. Ai ga mari amata leina de haiki bado kari kauri bano. Linthoi. Amuta tapthako. Ai na mana sabu lobu lakli bane. Ai se. Isa thoi bagi mapani ne. Asabu do patharaga. Ijaga punna hingmina sini nangbo. Kaidau bake. Ai na ngasi fau hingduna leiribase. Namana sagi khanduna hinglibane. Ngasi fau masi khalamdraba. Ai na hingduna leiramlibase. Leiramloiko. Nakhoi gi khanduna ai hinglakpane. Ta longnam taningde. Nangi wado. Ai na sungta taningde. Nahakna longnam tawba yaba mida. Nangi ta to tawro. Ai waremgi matam lekti. Asi hairam lagay imongda prap changkre. Aduga thonga dalon singkre. Wanglen upay di layta. Mahakso may thongdo kahanna. Mayumda halakle. Waram pumba. Mapa mamada tamchay. Mahakpi ira jena. Pore. Isa na haibada imawado na pientre. Saupam toy. Lande. Lali ba din nahakni. Ipagi bungo. Nahak wakan ten maliko. Pare, potharo. Hayeng nganta. Namaga ikhoi punna. Isuga imawado. Lobo janaba. Hoi babu. Asi hayam laga wanglen ado. Maithong maka lamna magi kada changkre. Mathangi nomini. Wanglen mapa ibungo. Amadi mama thoino. Linthoi gi yumda pulap leplare. Ibiyama Linthoi. Nangbu tabro. Imana kauri base tarabadi. Mapana sida amukta tharo. Ima khoi lakliye. Linthoi kau bataraduna. Mapanda paraparap thori. Adabu mahak ingangkak na yengduna laikre. Kakat piro. Pida somda. Ima wibiyama. Nahak na. Hei khoi gi ngakpi fam thok traba iral say. Amuktang di ngakpi yune. Ipa na haijaba say. Nahak na yadaba tawbano. Yumda jalasi. Hei khoi layna. Isa na karigi. Kana litrabi amagum. Natu naman ison layruni. Ibiyama. Nang pabong na hairiba say ajumbani. Imana. Aigi isa na pa asina langkiba mayamdogi mahut silaga. Ima isagi na kung paido na kurumjagi. Iyumda jalasi ni ibiyama. Ima. Adum na takpi gano. Ay na kanada so waraw balay sate. Karigi imana. Dolabi na chada kurum gane. Na chana lang kiba yauraba so ngakpiyo. Adubo. Na chagi punsina. Kanagi mapamda lang kitri. Aran batawgi kanjaba so layzade ima. Ibiyama. Pumna magkauthong na rasi. Housing mag iyumda jalasi. Imane. Imaw na thongba chakto charaga. Nungay na amukta layzaki. Linthoi.
Ahal oirabi maku manemgi minungsina henkibana mahaksu yade haiba ngamkhidre makhoigi tung induna adumak chatkre asumna matamsu hawkre linthoina yumgi yumburembi oina leiduna mara chena tasin khomjan tawduna yumado pali linthoi nangbu tabro ising khajita puthoro moita saw ising haido sita leire launi nangbo linthoi aisi nangonda yamna lanba miso ama haibado oireko namana sabo aina kayada wahankraba asuk sanglaba matamse adubo aina nangbo awangba thakta thagale nangdi pukjel sengmini amakba machit amata paktrabe laise singne nangai bu warogonuko moida saw hanjan adumak haibiriba karigino ai nangonda sawba leiti nangna egi pukningbu khangbiram basidagi hena apienba nungai saba leitre masidagi hena penba mikup ama aigi punsida amuk hana lakini haiba ai thajatre pere nahaki wahai tabada haujikti ai nangbu amuk hana wahalaroi ai tasingna nafamda yamna lankrabane lankraba